Siemka, ja jestem Adacho i nie wiem, czy twórcy Dokana i innych Dragon Ballowych gier zaczęli podsłuchiwać mnie, czy może to przypadek, a może planety ułożyły się w jedną linię i mamy jakąś koniunkcję ciał niebieskich, że w końcu mamy kolaborację Dokana z innymi grami. Może nie jest to inna seria pokroju One Piece'a, że my mamy crossover, tak jak kiedyś mieliśmy dawno temu crossover w Dokanie z One Piece'em, ale jest to crossover z Xenoversem 2, niemniej bardzo się cieszę, Dragon Ball Games Battle Hour jest już za nami, ja to nagrywam dzień po, wy to widzicie prawdopodobnie 21 kwietnia. Jeśli zmontuję to jeszcze dzisiaj, to wrzucę wspierającym jako wczesną premierę, bo już dzisiaj wrzuciłem film, także trzymamy się zasady jeden film dziennie. Mira, Towa, Trunks w nawiasie Xeno i uwaga, Super Saiyan God Vegeta w nawiasie Super Ultra Villain, jeśli dobrze pamiętam, mówię to z pamięci. 3 nowe karty, 2 karty UR, 1 karta legendarna. Ja myślałem, że dostaniemy zapowiedź kart na Golden Week. W zeszłym roku to był koniec kwietnia, więc 28-29 kwietnia spodziewamy się dwóch jakby Dual Dokkan Festiwalu. Rok temu mieliśmy Hita i Blue Kaioken Goku z sagi Shampy. No i mówię, dobra, to pewnie dostaniemy jedną kartę albo 2 karty w związku z Golden Week, zwłaszcza, że w oficjalnych newsach w grze było napisane charakter, a nie characters. Nic bardziej mylnego. Mamy characters i to nie 1, nie 2, a 3. W zasadzie biorąc pod uwagę, że Mira i Towa są na jednej karcie, mamy 4 postacie. Zacznijmy sobie od animacji, potem zobaczymy detale tych kart. Czy to będą karty silne, czy to będą karty bardziej pamiątkowe, nie wiem, chociaż biorąc pod uwagę, że to jest jednorazowa celebracja, spodziewam się, że może być różnie. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakby traktowania tych kart tak jak tych z Heroes, czyli musicie mieć tam całą drużynę. Mniej mojego gadania, więcej reagowania, muszę sobie to odpalić na słuchafonkach. Jeszcze raz, na początek Tora i Miła. Mira i Towa. Mirosław i Tosława. Nie mamy jeszcze do tej pory karty, gdzie te dwie postacie byłyby na w jednej postaci, na jednej karcie. Ja już ostatnio wczoraj na streamie mówiłem, że to nie są karty w Dokanie, to nie jest karcianka, ale ja zawsze używam tego słowa. Okej, animacja nie była imponująca, nie szkodzi, ja i tak czekam na tego Vegetę. Mamy Trunksa Xeno, który jest w ogóle w tej Xenoversowej scenerii. To też było dość krótkie. I tutaj wygląda na to, że mamy chyba wejście tego Vegety. Bo Fu z dobrego Vegety robi złego Vegetę. Dobra, zobaczmy z czym to się jem. Wild Stinger, czyli dzikie żądło. Zastanawiam się w zasadzie, na czym polega ten kryształ tutaj, bo kojarzę, że Jiren też był z takim kryształem w jednej grze. Chyba to nawet z Xenoversa pochodziło. Czyli to było 12 ki, teraz 18 ki. I tu mamy transformację. I Vegeta w tym momencie opuszcza ten tryb kryształowego Ultra Super Villaina i po prostu jest godem. Czyli chociaż wiecie co? Nie no, powinien mieć normalnie zwykłe kategorie Vegety, nie? Bo tutaj mamy do czynienia z tak naprawdę cały czas God Vegetą. Wow, to było ładne! Przez chwilę widzieliśmy niebieskie włosy. Ej, to muszę zobaczyć jeszcze raz. W sumie... O, to jest użyte... To jest z filmu z Brolim, ale czy to jest użyte ponownie z jakiejś innej karty? Na arcie tego Vegety on przez chwilę włącza Blue. Wow, to była bardzo ładna animacja. Mimo tego, że ona bazuje dalej na takich pojedynczych kadrach, to naprawdę animacja była płynna. Dobrze to sprzedali, to też wygląda świetnie. I KO screen. Okej, no I see. God Vegeta, no ja już maroziłem od długiego czasu, że nie mamy dobrego God Vegety z filmu z Brolim. Ty, ale to jest ładne. Ty, ja bym tutaj jeszcze zrobił takiego clickbaita, że wrzucam to na miniaturkę i mówię... Ultra ego. Nie, dobra, ma brwi, nikt się na to nie nabierze. Ale pięknie to wyglądało i ta kula energii, która się zbiera. Świetny efekt, naprawdę efekty specjalne tutaj są wspaniałe. No, te 2 pierwsze karty to wiadomo, jakieś takie banerowe chyba, nie? Co to w ogóle są za trendy w Polsce? Radomiu, spotkanie, Luizjanie, Polsat. Spotkanie w Luizjanie? Kogo? Radomia? Z Polsatem? Dobra, nieważne, ty, o co tu chodzi? Gdzie ja żyję? Tak, tutaj mam przygotowane detale. Zrobiłem zbliżenie, żeby sobie nie spoilerować. Zbliżenie jest oczywiście w losowe miejsce. Tora i Miła. Karta Extrema GL
Widzę, że mają stakowańsko. Nowych kategorii raczej nie będzie. Time Travelers, Joint Forces. Time Travelers oczywiście te wszystkie karty będą mieć, bo angielskie tłumaczenie jest trochę wprowadzające w błąd, bo chociażby karty z Dragon Ball Daima mają kategorię Time Travelers, podczas kiedy oni nie podróżowali w czasie. Chyba że można byłoby to interpretować w taki sposób, że zostali odmłodzeni, więc trochę podróżowali w czasie, ale nie do końca. Nie, to jest kwestia japońskiego oryginalnego tłumaczenia, które brzmi Travelers through Time and Space. Czyli w momencie, w którym Dragon Ball Daima, postacie w Dragon Ball Daima przeszły do innego wymiaru, wtedy już oficjalnie były tymi Time Travelers. Tak czy siak nie ma tutaj nowej kategorii, oczywiście karta banerowa, więc lider jest nieistotny. Demonic Power, dość popularny ostatnio link, bo Demonic Power jest w Majin Buu Sadze, mieliśmy też w Dragon Ball Daima wspomnianym karty z Demonic Power. Cold Judgment, nie wiem czy Glorio nie ma Cold Judgment, Solid Support, Fear and Faith, Nightmare to są oczywiście karty Extreme zazwyczaj z tymi linkami. Xenoverse, kurwa, no to teraz mi żeście zabili ćwieka. Xenoverse, czy jakiekolwiek karty grywalne mają ten link? Mamy tak, Trunksa, Mirę, Toę, potencjał na EZA. Ten Strike Event ostatnio popełniłem błąd na streamie, bo myślałem, że ten Strike Event jest jeszcze nie ulepszony, nie odświeżony. On jest już odświeżony, wszystkie strajki są odświeżone, ale patrzcie ile tutaj jest potencjału na EZA. Mira, Toa, Demigra, Super Saiyan Trunks Xeno, ten stary, on jest z 2015 roku, Dokana dostał w 2016 roku, więc no jeśli chociaż ta karta dostanie EZA, moglibyśmy założyć taką drużynkę, dlaczego nie? 20% ataku, 10% do defa? Chłopie, to piechotą to nie chodzi. Ale okej, idźmy dalej. Zobaczmy jeszcze sobie ten super atak, bo już zobaczyłem, że tutaj jest stakowanie ataku i defa. Co prawda to jest zwykłe stakowanie, więc 20%. Gdyby to było na jedną turę, to podnoszenie byłoby 30%. Ostatnio wam to tłumaczyłem. Ale mamy jeszcze tutaj supporcik. Extreme Class Allies Def 5% na 2 tury. Mało. Mało, chociaż... biorąc pod uwagę, że ta karta stakuje na jakimś dłuższym evencie, 5%, to może być dużo. Ale 2 tury, spoko. Jakaś to zawsze będzie pomoc. Już widzę, że tutaj jest pewnego rodzaju zabezpieczenie, żeby ta Mira i Toa żeby ten Mira w zasadzie i Toa nie szaleli za bardzo, bo w bazowych efektach w ogóle nie mamy statystyk, oprócz tego supportu, który rzecz jasna też tyczy się ich. Wyprowadza dodatkowy super atak, co jest akurat spoko, bo oni stakują. Crossover i Time Travelers, sojusznicy Ki 2, atak def 30%, spoko. Za każdą kartę z kategorii Time Travelers albo Crossover w drużynie, atak def 100, maksymalnie do 500, czyli musimy mieć 5 kart. Oni się już liczą, więc oprócz nich musimy mieć 4 karty. To znaczy, że możemy wrzucić do drużyny 2 karty więcej z innych kategorii. I to już i tak będzie wymaksowane, no nie? Szansa na kryta i redukcja damage'a 10% do 50%. Okej! Po prostu 50% redukcji damage'a w zależności od tego, jaką mamy drużynę. To jest spoko. To nie włącza się w grze. Macie to zadecydowane, kiedy wchodzicie do eventu, bo to zależy od waszej drużyny. Nie w rotacji, tylko w ogóle w drużynie. 50% redukcji damage'a, ok. 250% ataku przy atakowaniu, 250% defa przy obronie, z 12 ki oczywiście. Bardzo fajny tutaj buffik. Przez 4 tury od wejścia postaci ki 4 def 250, ki 4? Tu ki 2? To nie mają pełen pasek praktycznie. 6 z lidera, 4 tu, 2 tu i mają 12 ki praktycznie tak od razu. Więc to też jest dobra mechanika przeciwko przeciwnikom, którzy obniżają ki, bo w Dokanie coraz jest więcej takich. Przez 4 tury jeszcze Scouter, ale tylko w turze Miry i Toły. Kiedy atakuje jako drugi atakujący, atak 100, wyprowadza dodatkowy atak z 70% szansą na super. Jako trzeci atakujący nie ma dodatkowego buffa do ataku, ale wyprowadza 2 ataki z 70% szansą na super. Czyli typowo podstakowanie. Ale mamy tutaj w ogóle, kurde, no 50% redukcji damage'a i dość spory def na pierwszy... Chociaż... Chwila, moment. Zobaczmy te statystyki. Ty, co to jest za HP? Czy mi się wydaje, czy to HP naprawdę jest wysokie? 17200? Def jest dość, kurde, niski, ale to jest typowe w przypadku kart stakujących. Muszę zobaczyć w takim razie. Traktujmy tę kartę jak kartę banerową, czyli kartę, z którą moglibyśmy porównać tego banerowego typa, jest na przykład Cyberman.
jest na przykład Pui, jest na przykład Jakon, albo Ledzik. To jest na 55%, nie, no na max levelu to jest, na max levelu to patrzymy. Jest na max levelu bez ukrytego potencjału, więc Cyberman ma 17, 8846, podobnie, praktycznie tak samo. Pui 17846, 16947, Ledzik 16947. To są normalne statystyki karty banerowej. Tutaj nie ma jakiegoś, wiecie, ukrytego numeru, że my mamy kartę, która w pasywce ma kurwa 1000%, ale tak naprawdę ma 2000 defa, więc to tutaj w liczbie, nie? To są normalne statystyki, a więc wygląda na to, że karta jest póki co grywalna. Statystyki i redukcja damage'a. 250% defa przy przyjmowaniu to na pewno będzie pomagało, no i to stakowanie. Za każdy atak wyprowadzony key +1. Ty, nie wiem o co tu chodzi, dlaczego oni mają tyle key. Permanent... Bez sensu to jest totalnie. No dlaczego oni mają tyle key? To naprawdę jakiś event musi wyjść, w którym będzie minus 6 key przeciwnik wam dawał. Bo oni mają już praktycznie przez 4 tury 12 key od razu, a tu jeszcze key permanentnie sobie budują z każdym atakiem, kiedy oni wyprowadzają tych ataków przynajmniej kilka. Mają zwykły, wyprowadzają z pasywki gwarantowany, na trzecim slocie 2 kolejne i to jest jeszcze karta AGL, więc w ukrytym potencjale. 5 super ataków, 5 key, no okej. 4, Demonic Power to też jest ciekawe, fajnie, że ta kategoria też wpadła, to wiadomo, support jest i tutaj warunki to nie tyczą się Demonic Power, ale może. Dragon Ball Daima, tak jak mówiłem, też jest Demonic Power. No i mówię, mamy tutaj już super atak przegadany, więc idziemy dalej. Trunks Xeno, karta int, więc będzie dodżować. O, Defenders of Justice i rodzina Vegety, okej, super. Zobaczmy sobie super atak tego gościa. 50% ataku na jedną turę, ale brak defa. Obniża def i też ma typ ataku bronią, okej, to też jest rzadkie. To sobie tego Vegety zaraz zobaczymy. Jeśli chodzi o linki, Messenger from the Future, to jest też link, który siada tam czasem w Future Sadze w przypadku Trunksa, to nie jest koniecznie Xenoverse. Solid Support, Royal Lineage, Cold Judgment, Prepare for Battle. Okej, Prepared for Battle, Cold Judgment, to są fajne linki. Cold Judgment daje defa, Prepared for Battle jest bardzo popularne, Xenoverse znowu, Fierce Battle rzecz jasna atak. No i tutaj statystyki mamy w przypadku defa nieco niższe, atak nieco wyższy, więc stawiam, że to jest karta pokroju Glass Cannon, nie? Czyli szklana armata. Bije dużo, ale raczej unikamy. Chociaż widzę, że jest redukcja damage'a 30%. Podstawowe efekty. Właśnie wspomniana redukcja. Key 2, atak def 250, więc już ma key 8 praktycznie na start. Aha, okej. Key 10 praktycznie na start, bo też się buffuje. Crossover albo rodzina Vegety. Key 2 i support, atak def 30. Spoko. I to jest gość, którym możemy grać w rodzinie Vegety, a niekoniecznie w jakimś tam Xenoversach Time Travelers. Wiadomo, crossover też jest, ale podobny warunek, co w przypadku Mirei Toły. Atak def 100 maksymalnie do 500 za każdą postać w drużynie. Ale to już jest znacznie łatwiej zrobić, bo karty z rodziny Vegety, no to wiadomo, to jest chleb powszedni. 50% kryta i 50% dodge'a, też maksymalnie tutaj z tymi warunkami. Kiedy atakujemy z 12 key, atak def 250 i wyprowadza dodatkowy super atak i jeszcze def 300 przy przyjmowaniu, wow! Wiadomo, to nie jest karta na pierwszego slota, biorąc pod uwagę, że on dostaje dużo defa przy atakowaniu dopiero, ale to może być pomocne. 30% redukcji damage'a, 50% dodge'a, byłoby fajnie, gdyby miał troszeczkę więcej tego, jest więcej. Z kulą int albo fizyczną zebraną. Szansa na dodge'a 20% jako drugi atakujący, 20% więcej, więc podchodzimy do 70%. I szansa na kryta i wyprowadza dodatkowy super atak jako trzeci atakujący. No to tutaj mogą te liczby podskoczyć, jeśli on sobie podnosi o 50% na super ataku atak, nie? Greatly raises. Boom, boom. Tu jest jeden. Tu jest drugi dodatkowy super. Z czerwoną, niebieską albo zieloną kulą, czyli w 99% przypadków będziemy mieli to albo to aktywne. Bo jest szansa, że zbierzemy Rainbow Orba 5 razy, nie? 5 tęczowych kul, ale to się rzadko zdarza. Więc albo będziemy mieli to, albo to. W przypadku tego drugiego efektu wszyscy sojusznicy Key 2 def 30 na 2 tury i garda jako drugi atakujący, albo wszyscy sojusznicy atak 40, szansa na kryta 20 jak przez 3 tury jako trzeci atakujący. Wow! Ależ tutaj elastycznie tą kartą możemy zagrać. Więc ma gardę, 30% redukcji damage'a, bardzo duże statystyki, sporo defa przy przyjmowaniu ataku i jeszcze supportuje sojuszników. Podoba mi się ten Trunks.
i on nie jest wcale taki obładowany jakimiś restrykcjami. Crossover niszowe, ale Vegeta, rodzina Vegety? No, jak to mówił mój profesor od lekkiej atletyki, Jewgeni, no. Zobaczcie, ile gość ma kategorii, to tutaj nie pogadasz. Hybrid Science, Battle of Wits, no tutaj już ta karta prezentuje się znacznie ciekawiej. Ale przechodzimy do człowieka, który sprawia, że moje majtki się moczą na sam widok. Super Saiyan God Vegeta Ultra Super Villain. Co to jest za nazwa? O, gdzie ja jestem? Ciekawe, że zaczynamy od Extreme. No ma to sens, skoro zaczynamy tak naprawdę od tej złej formy. To Vegeta potem w trakcie gry wraca. Czy tu będzie jakaś nowa kategoria? Nie mamy nowej kategorii, ale jest crossover i rodzina Vegety. 270, ok, jest procenty te same co zawsze. I dodatkowe procenty dla Time Travelers Realm of Gods. Okej! Vegeta Family, Realm of Gods, Vegeta Blue Evolution, nawet Ultra Instinct przecież może tam wejść, nie? Bo oni przecież mają tę mechanikę Reversible Exchange, więc kategorie i Goku i Vegety się zaliczają. Time Travelers, przecież to powinien być też Vegeta SSJ3 z Dragon Ball Daima. Mylę się czy się nie mylę, kurwa? Mylę się czy się nie mylę? Czy on jest Time Travelers? No oczywiście, że jest. Nawet ten gość może wpaść. Więc rodzina Vegety, Time Travelers, no z GT już tutaj nie pogadamy, nie? Ale z Dragon Balla Super jakieś Vegety, z Dragon Ball Daima, czemu nie? Jest do zrobienia ta drużynka. Zobaczmy super atak najpierw. W zasadzie 2 super ataki. Na 12 ki. 50% ataku na jedną turę z szansą wysoką, czyli 50% na kolejne podniesienie ataku na jedną turę. O 50%. Okej. Fajnie, że mamy 2 różne typy super ataków. Tutaj wręcz, tutaj ki. Cześć mała. Jejku, kto to do mnie przyszedł? No chodź na kolanka. Orzeł wylądował. No i co? No i co to ma być? Kokoszka wylądowała. Dobrze, jajko trzeba wysiadywać raz na jakiś czas. A na 12 ki masywnie podnosi atak defa na jedną turę, czyli 100%. W sumie czy to wychodzi na to samo, czy to się jakoś inaczej przemnaża? Bo tu mamy 50% i jeszcze 50%, czyli w sumie 100. A tutaj po prostu 100. Ale okej. Tutaj mamy też defa, to też jest ważne, nie? Bardzo dużo kategorii, jak się mogliśmy... Jestem ciekaw w sumie tych kategorii, czy będą jakieś tutaj zaskoczenia. Crossover, rodzina Vegety, Time Travelers wiadomo, Pure Science Siblings is Bond, no bo Tarble, okej. Weary Rivals, Corroded Body and Mind, to też jest ciekawe, Corroded Body and Mind. Gifted Warriors, Legendary Existence, bo ma formę God, Power Beyond Super Saiyan wiadomo. Bond of Parent and Child, fajnie, że nawet ta zła wersja Vegety ma coś pokroju Bond of Parent and Child. Mimo tego, że gość jest zły i w sumie ma może w dupie swoje dzieci. Power of Wishes, Demonic Power, Success... Kurde, Demonic Power, ale tutaj fajnie wyszło, że zaczynamy od tego gościa. Bo wpadają kategorie pokroju Demonic Power, Corroded Body, no nie? Uncontrollable Power też. Przecież on może w takim razie wejść do lidera Majin Vegety. Pure Science, Uncontrollable Power. Ale linki są... ciekawe. Super Saiyan ok, Royal Lineage typowe dla Vegety, Warrior Gods typowe dla godów. Prepared for Battle super, Xenoverse ok, Fierce Battle, no tylko Xenoverse tutaj śmierdzi, nie? Śmierdzi. Trąci myszką trochę ten link, że tak bym powiedział. Coś krótka ta pasywka, chociaż to przed transformacją. Zobaczymy sobie najpierw pasywkę, potem zobaczymy warunek transformacji, czyli intro, to co na początku widzieliśmy, że Fu tam w niego rzuca, kiedy mamy innego crossovera albo Realm of Gods sojusznika w drużynie. Easy peasy. Wrzucam po prostu Ultra Instinct, Goku i Blue Evolution Vegeta z 11 rocznicy i mamy to na chillku włączone. Jednorazowo szansa na kryta i redukcja damage'a 30% na 3 tury i permanentnie def 300. Super. Bazowe efekty. O, what the shit. Bazowe efekty. Ki plus 5 do 10 losowo. Ostatni raz widziałem takie numery w przypadku chyba Mighty Maska legendarnego. Atak def 305. Zobaczmy statystyki, bo tutaj też jest to istotne. No wyglądają na normalne statystyki. To nie ma żadnego jakiegoś fikumiku, że gość jest, nie wiem, obniżony tutaj jakoś chamsko. Wiecie co? To jest ta legendarka z Heroes, której potrzebowaliśmy, tylko że to nie Heroes, tylko Xenoverse. Nie było nigdy legendarki z Super Dragon Ball Heroes, nie? 30% redukcji damage'a, więc już mamy 60 przez 3 tury. Podejrzewam, że potem będzie transformacja. Dodatkowy super atak, kiedy wszyscy sojusznicy w tej samej Okej. Crossover. No i tu już mamy Stinkera tak zwanego. Już mamy śmierdzioszka. Ktoś tu puścił bąka, mała, to ty? Nie, to ten Vegeta. Crossover w tej samej turze wszyscy. Okej, redukcja damage'a 30% przed atakowaniem. To jest kurwa 90% redukcji damage'a przed atakowaniem. Chore. Ale crossover...
I don't like it. Chief. Kiedy atakujemy z 18 albo więcej kij, atak def 250, atak stoi wyłącza gardę z jedną albo więcej czerwoną kulą zebraną. Czerwona kula to chyba też tyczy się tego ataku 100, nie? Bo inaczej to byłoby po prostu tutaj połączone te dwie liczby. Po przyjęciu ataku wyprowadza dodatkowy superatak i jeśli superatak przeciwnika wpadnie na tego Vegetę, to jeszcze ma kolejnego supera. No to by pasowało do tego Scoutera, co mieliśmy tutaj w przypadku, to Trunks miał Scouter, nie? Nie. Kurwa, ci mieli Scouter. Ci mieli Scouter. No to co ja mam grać taki, kurwa, co to oni się w ogóle nie linkują oprócz tego Xenoverse, no. Jakiegoś innego Scoutera se znajdę. Okej, no dość prosta karta. Statystyki, ataki, to chyba jakieś losowe key. No nie, no dlaczego tu jest crossover? Dlaczego tu jest crossover? A dlaczego nie mogło być jeszcze na przykład Rodzina Vegety, albo chociaż to Realm of Gods? No nieważne. Zobaczmy efekt do tej zmiany. Awakening to się nazywa. Jeśli mamy crossover albo Realm of Gods sojusznika w tej samej turze, albo crossover albo Realm of Gods przeciwnika, począwszy od 4. tury od początku bitwy, albo począwszy od 6. tury od początku bitwy. Okej, czyli możemy tego gościa wrzucić do byle jakiej drużyny i on w 6. turze tak czy siak się transformuje. Wow! Oprócz tego, że się budzi, wyłącza All Allies Negative Effects. Wow! Sensu praktycznie dla całej drużyny. Sensu pod kątem wyłączenia efektów. Nie leczy, ale może wyłączyć Seala, może wyłączyć Stuna, może wyłączyć lokowanie, czyli zmianę miejsc w rotacji, jeśli macie coś takiego. Jeśli taka przykrość was spotka. I atak def 50 na jedną turę. Super, fajny ten efekt jest. Oprócz tego, że po prostu się budzi. Zobaczmy w takim razie, co to daje. No i teraz mamy zwykłego Super Saiyan God Vegetę. Jak się zmieniają efekty. Masywnie atak na jedną turę. Ok, czyli tutaj nie ma 50 plus ewentualnie 50, tylko po prostu 100. Jest to ulepszenie. Jeśli tutaj a tutaj mamy tak samo, czyli masywnie atak def na jedną turę. Ok, ten Final Rampage był piękny. Ta animacja była naprawdę wspaniała. I zobaczmy pana pasywkę. Ki plus 10, atak def 350, czyli już nie ma losowości. Redukcja damage'a 30% zostaje. Gwarantowany super atak. Zmienia orby określonego typu, poza czerwonymi, na Rainbow. To się może przydać naprawdę. Nawet jeśli mielibyśmy tą kartą grać jako kartą na doczepkę. Zmienianie orbów na tęczowe jest w cenie. Okej. I teraz jak mamy crossover albo Realm of Gods w tej samej turze jakiegoś sojusznika, redukcja 30% przed atakowaniem, wyprowadza dodatkowy super atak i permanentnie def 300, więc wystarczy, że raz się taki sojusznik pojawi i mamy def 300. 18 kij albo więcej atakujemy, to mamy tak, atak def 250 kolejne. I tutaj wygląda na to, że ten efekt pozostał, bo mamy atak 100 i wyłącza gardę z jedną tęczową albo czerwoną kulą, czerwoną albo tęczową. Po przyjęciu ataku, dodatkowy super atak, szansa na kryta 30. Ile tych super ataków jest? Przez 6 tur od wejścia, kryt 30, redukcja damage'a 30, więc mamy to mityczne 90% redukcji damage'a z Realm of Gods w drużynie. To jest kurde mocne. I wyłącza negatywne efekty, jeśli mamy crossovera sojusznika w tej samej turze. Okej, ale czy ten Trunks? No ten Trunks był fajny. Ten Trunks i Vegeta mogą razem działać. I przez 7 tur jeszcze def... Co to jest za karta? Naprawdę silna karta. Zobaczcie na jego statystyki. Zaczynamy od tego. Masywnie atak na jedną turę, na ultra super ataku, masywnie atak na jedną turę i def też masywnie, boom, atak def 350, boom, def 300, boom, atak def 250, atak 100, kryt oczywiście też jest, tu 30, def 150, przepraszam, mała się przestraszyła mojego pierdnięcia ustami, ale co to są za statystyki? Ja muszę po prostu te karty samonować. Ja myślałem, że tu może będzie jakiś skip, Erino, skip. Chyba nie. Także z tego co widziałem, to będzie w Dokanie 22, a więc dla mnie pojutrze, dla was w większości jutro. Kurde, chyba na jakimś streamku się widzimy w takim razie. Podejrzewam, że to w ogóle będzie banner z niebieskimi coinami, co trochę bolesne. Znaczy zakładam z góry, że to będą niebieskie coiny, ale zazwyczaj tak jest, nie?
że takie crossovery po prostu są tak jak Heroes na niebieskim coinie. A to jest dość taki rzadki, mało używalny coin. Może wróciłyby karty z Super Heroes? Wątpię, żeby z Super Heroes wróciły karty. Bo to nie ta sama gra. Pasywka nie jest bardzo długa, ale jest naprawdę napakowana statystykami. Solidna karta, tylko mówię. Warunek. Jeśli będzie spełniony, to ta karta może działać. Boję się tylko tego i wyłącznie. Chociaż tak na dobrą sprawę ta redukcja damage'a jest tylko przed atakowaniem, więc albo korzystamy z tego na pierwszym slocie, albo jeśli mamy przeciwnika, który rzuca atak obszarowy. I to wtedy na drugim i trzecim slocie też się przydaje. Ale ogólnie I like it, brada. I like it loud, że tak powiem, cytując Scootera. No dobra, jestem zadowolony. Animacje, no to tutaj końcówka tego Vegety zrobiła robotę, ale fajnie, że dostajemy 3 nowe karty, w tym legendarka i to jeszcze jakiś ultra super villain. Ja chyba w Xenoversa muszę pograć i nadrobić to wszystko, bo nie pamiętam takich numerów. Muszę chyba... Nie będę DLC kupował, ale próbowałem jakiś czas temu sobie pograć w Xenoversa, tylko że jakoś tak odbiłem się trochę od tego. Może teraz jak zapowiedzieli trójkę i takie karty wpadają, to dam temu dodatkową szansę. Tak czy siak, dzięki Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co sądzicie o tych kartach, czy będziecie samonować. No tutaj ostatnio dużo rzeczy się dzieje w Dokanie i szczerze, myślę, że nawet mogę zrobić tak, że poczekam do Golden Week. I wtedy za tydzień, jak wyjdą nowe karty z Golden Week, to pewnie ten banner jeszcze będzie obecny i będzie można zdecydować, gdzie się samonuje, albo po prostu będzie można zdecydować, ile DS-ów się wydaje. Póki co, kalma. Jeszcze może nie zapowiadam live'a, ale kalma. Zobaczymy, jak to będzie. Dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, zostawcie suba. Czekam na Wasze komentarze. Miłego dnia Wam życzę i widzimy się niebawem. Dziana!